Lae, las di bagas partingkian on, molo tung pe tu laenami, i ma Sinaga boru Hombing, hasahatan ni hamauliateonnami marhite tangiang, nang songon i marhite silas ni roha. Maju ma jo laengku Sinaga dohot boru Hombing, ro ma jo hamu ito tu tonga ni alaman on. Las songon i do tong di hamuna ketua DPD, nasida ma na paling na mangalean roha di haroronami sian BPH, di na laho mangido pangurupion na laho patupa dinas ni sude ketua DPC Kota Batam, ketua sektor, dohot angka seksi-seksi na adong di Pulau Batam on. Jadi nasida ma na termasuk na parjolo na mangalean roha di tonga-tonga ni parsaoranta. Alana songon laenta on, kebetulan nasida ketua DPW ni Sinaga se-Kepri, radit do rohangku, amang ketua umum ma na sian pusat na pasahathon ulos tu nasida, songon tanda ni tangiangta tu Amanta na martua Debata, asa las ma daging nang tondi ni nasida, manjalo angka tangiang nang pasu-pasu sian hita hula-hulana. Hera songon i ma sian hami, mauliate. Hupasahat hami ma dison ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, asa mangulosi badan ma on di hamu, Tuhanta ma na mangulosi tondimuna. Asa dohononnami ma songon na nidok ni umpasa. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, sai arimu ma gabe, ai hubereng hami hamu tangkas masipaolo-oloan. Asa pinantikhon hujur tu topi ni tapian. Tu dia pe amangboru, namborunami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat solu sahat tu bortian. Hupasahat hami ma ulos on tu hamu, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma digomgomi Tuhan. Horas. Musik. Ehe. Oha. Horas, horas, horas. Iya. Selamat pesta bona taun dan pelantikan BBSS Kota Batam. Mauliate ma. Jadi, molo sian hami pamoruonmu, sangat mendukung do hami di PPT apa, Sihombing Lumban Toruan on na adong di Batam on. Songon laengku, ro do sharing-sharing, sharing. Jadi dabo do masukan-masukan, jala masukan na sian lae, jadi ma tu lae. Jadi anggiat ma tutu tamba tu dengganna punguanta on. Jadi molo songon sian hami pamoruonmu, memang ndang tarbaen hami manang na dia. Songon bantuan pe ndang adong. Porsea do hami di angka hula-hulanami, angka parbahulbahul na bolon do. Alai nang pe songon i, tarsongon siluanami. Adong do saotik songon siluanami, songon tu punguanta. Jadi dipasahat ma inanta te. Inanta ma. Oh, iya. Jadi, adong songon siluanami saotik, songon bantuan untuk kas ni punguanta, godangna 25 juta. Mauliate ma saluhutna. Horas. Gabe jala horas. Iya. Iya. Mauliate ma di laenami dohot ibotonami, na mangalehon roha dohot pingkiran. Di angka tangiangnami ma di hamuna pamoruonnami saluhutna na mandongani hamu, baik mangalehon hahipason, hasehaton nang ganjang ni umur. Di sude angka berenami. Jadi, na naeng angka dokter nama berenta i. Tatangiangkon asa sahat tu angka cita-citana saluhutna, bahkan adong dope na lebih tinggi di angka ingkon pinompar ni laenta dohot ibotonta di angka cita-citana. Jadi, mauliate ma di lae dohot ibotonami, di tumpak na godang i na dipasahatmuna di parsaoranta di bagas partingkian. Mauliate ma, songon i ma sahat ni hatanami. Boti ma. Iya, saonari pinasahat ma tu seksi adat. Jadi mauliate ma, nangkaning amangborunta Jamson Silaban na mangalap boru Hombing, ndang adong dope dipatarias na solak di rohana, i ma na mangido dukungan dohot tangiang sian hita Borsak Sirumonggur, tarlumobi ma na adong di Kecamatan Sagulung. Alani i partingkian on dipasahat hami ma tu amangborunami.